menteri. Sekarang ini bosnya si Gigi. Pilihan raya 18 dikasih mati oleh si Gigi. Sekarang ini ikut sana. Ikut apa itu? Perjuangan apa itu? Perjuangan jawatan? Perjuangan nafsu? Perjuangan rakyat Sabah? Kemana umat mau dibawa ini? Kemana mereka nak bawa ini? Bukan main. Dengan lawangan kita lawan rasuah habis-habisan. Rasuah itu yang saya maklumkan kepada rakyat di Kisah. Keluar video berapa orang YB. Ada yang YB cakap, bukan saya cakap dalam video. 3 juta tidak cukup dulu. Dia mau lagi tidak tahu 10 juta. Lepas itu ada pula si Masyidi Menteri Keuangan. Dia bilang lailo, bahasa orang putih. Kalau bahasa Melayu kok diam-diam. Sudah dapat itu. Berapa orang YB yang keluar video? Saya tidak ada video dikasih tidur di lantai. Saya tidak cakap mengapa apa benda pun dikasih baju orange. Kemana itu? Bukan kita minta keadilan, tidak. Anak kita si Zahra itu hampir 1 bulan daripada umur sampai diganti. Kemana itu? Bawa sekarang ini request. Saya tidak boleh cakap banyak. Kita serahkan dengan undang-undang. Saya berbahas di parlimen. Undang-undang yang ada kuat-kuasakan. Tidak ada artinya undang-undang ada di negara ini. Hanya undang-undang kalau tidak dilaksanakan. Umpama undang-undang. Pasal undang-undang di Malaysia ini paling agung. Bukannya kerajaan. Itu undang-undang. Undang-undang yang dinamakan oleh Ketua Hakim Negara pertama Malaysia. Bukan eksekutif kerajaan, bukan Perdana Menteri, bukan parlimen, bukan agung, tapi yang paling agung ialah perlembagaan. Pasal kalau kau ditangkap, polis tidak boleh menangkap kau. Dia akan rujuk perlembagaan. Akta apa itu? Mencuri? Akta apa? Membunuh? Akta apa itu? Membuli? Kena ada undang-undang dirujuk. Hukumnya itu seumpama umat Islam. Apa hukumnya? Haram, halal, sunat, sunat muakkad. Kadang-kadang itu bukan wajib naik haji, tapi mampu. Kalau kau tidak mampu, jangan kau naik haji. Zakat wajib, tapi rukunnya itu kalau kau tidak mampu bayar zakat. Tapi solat itu tiang agama dia bilang, tiang segala agama. Pasal apa? Ibadatnya itu kau sakit lutut ke sembahyang kursinya. Kau baring pun sembahyang. Kalau boleh baring pun tidak boleh bangun, orang bilang baju pakkanlah mata. Itu ibadatnya, itu tidak makan tiang agama. Jadi undang-undang ada, peraturan ada. Dan ini yang kita nakkan supaya dalam keadaan umat pada hari ini, saya merayu sungguh kepada rakyat saya. Cukup, ya? Cukup. Saya sudah menampak, saya sudah merasa. Pasal itu saya beritahu warisan akan bertanding 73 kursi. Pasal apa kita mau bertanding 73 kursi? Bukan nafsu. Bukan tidak mau bergabung. Sudah lama bergabung. Kita bertanding di Semenanjung, warisan dahulu sengaja kita tahu bertanding, bukan menang. Tapi saya mau kasih tunjuk semua orang Sabah. Kita bertanding di Johor, kita bertanding, saya lantik Ong Tikiak, Presiden NCA, calon warisan, Presiden NCA pun masuk warisan, bertanding di Pandan, kalah. Tapi gila bertanding di Kuala Lumpur, di Semenanjung, orang bilang, kenapa warisan datang ke Semenanjung? Kacau. Masuk di Semenanjung, kacau. Datang dorong ke Sendakan, tidak kacau ini. Parti orang boleh masuk di Sabah. Parti kita tidak boleh masuk di Semenanjung. Kursi ini bukan parlimen. Parlimen, dorang menang siapa kerajaan, kita sokong. Hari ini Pakatan Harapan kita sokong. Bukan kita tidak sokong, pasal majoritinya cukup. Tapi di Sabah ini, kita jadi ketua pembangkang. Pasal apa kursi? Ada yang merayu. Ada orang datang saya PBRS mau merunding. Ada orang datang saya setahun mau merunding.
Si Jeffrey sudah jumpa saya dulu bulan 9 tahun lalu, mau keluar. Sampai sekarang tidak keluar. Si Pandikar mau keluar. Si Yongtek itu orang pemimpin kononnya mau keluar. Aku bilang, kenapa kau mau keluar? Tapi mau minta kursi, rupanya kursi yang belum cari. Mau bertanding YB. Pas itu kita putuskan, Majelis Tertinggi baru-baru ini Parti Warisan itu putuskan bahwa warisan bertanding 73. Pasal apa? Bukan pasal kursi. Kalau kita bergabung, parti ini mau kursi. Sudah dapat YB, mau menteri. Tidak dapat menteri, melompat. Sudah dapat menteri, bergaduh. Macam si Bumukter sama si Ajiji, bergaduh dua-dua. Lepas itu pasal apa? Tidak tahu, aku tidak tahu gaduh pasal apa dong. Mungkin bergaduh pasal projek jawatan, kita tidak tahu. Berpecah. Ya. Pasal itu kita putuskan. Buat apa kita berfungsi dengan parti-parti ini? Yang menentukan siapa kerajaan mana parti menang, parti. Bukan Kuala Lumpur. Yang menentukan siapa pemerintah di Sabah, orang Sabah, rakyat Sabah ini. Kita kena pikir jelas pemikiran kita. Jangan tidak jelas. Kalau tidak ada kejelasan dalam pemikiran kita, itu yang kita terumbang ambing. Macam hari raya, selamat tahun baru Cina, angpau ada. Dan contohnya, kalau ada angpau, kalau ada hari raya, pilihan raya ini ada itu. Musim kamu tidak ada air, tidak datang pergi rumah itu. Musim kamu padam lampu, tidak datang itu. Musim pilihan raya, bukan hanya datang, sampai aku nampak beras dibagi. Musim tidak ada lampu, beras tidak datang ke rumah. Musim beras tidak ada, tidak datang ke rumah. Musim pilihan raya, beras pun cakap, undilah saya. Kemana ini? Pilihan raya bukan permainan. Pilihan raya ini bukannya satu perkara yang kita anggap perkara kecil. Ini menentukan masa depan anak kita, masa depan milik Sabah, rakyat Sabah ini. Pasal itu, saya sudah beritahu lebih awal hak kita. Nanti saya akan ulangi nanti di Sabah. Kelvin, you give me the paper I gave you. Disandarkan ini saja, tahun ini saja. Tahun ini. Besok, give me the paper. Oh, ada di mana? Petronas putuskan memberi kepada satu syarikat yang berdaftar di Kuala Lumpur untuk meneroka hidrogen minyak gas disandarkan. Disandarkan ini. Sudahlah Petronas ambil minyak kita, gas kita. Inilah pula syarikat dari Kuala Lumpur menerokai. Berapa tahun diputuskan? 30 tahun. Kemana ini? Minyak antarabangsa Sabah, utangnya 1 bilion, tapi mereka bayar tahun ini hampir 1 bilion. Berutang dengan bapaknya, namanya SDB Bank. Bapak SDB Bank, anaknya Sabah International Petroleum. Ya. Sebenarnya milik kerajaan negeri. SDB milik kerajaan negeri. SIP milik kerajaan negeri. Itu anak SDB. Tapi kenapa dibayar utang 1 bilion yang syarikat ini tidak boleh masuk tender kepada yang diberikan oleh Petronas, tidak dirunding. Kalaupun bagi dengan syarikat dari Semenanjung boleh, tapi kenapa kita pun tidak boleh joint venture? Kekayaan ini, pekerjaan ini, anak-anak ke mana sampai? Ini yang kita bimbang sama. Kata kaya dengan minyak, Sabah kaya dengan gas. Di Malaysia gas yang paling besar nombor 1. Nombor 2 Sabah. Minyak yang paling besar di Malaysia Sabah. Sarawak nombor 2. Tapi minyaknya banyak.
cuma 95% kita rasa. Tun Mustafa lawan, dia tidak setuju 5% ditumbangkan Tun Mustafa itu. Itu bukan berjalan. Kamu ingat dulu di sejarah-sejarah, pasal itu tidak setuju. Pasal itu penting dengan kita untuk pasti supaya perjalanan sejarah ini jangan berulang. Pilihan raya ini cuma penting bukan untuk saya, untuk kamu punya anak, cucu kamu itu. Jangan berulang, salah langkah. Pastikan suara Sabah mesti bulat. Jangan pecah. Kalau pecah-pecah, parti Bintang, parti PBRS, parti APKO, parti DAP, parti UMNO, parti segala-gala mau bercantum, saya sudah sebut, mau YB, mau menteri, mau projek, itu parti orang. Pasal keperluan parti berbeda-beda, berlainan. Tapi kalau kita kerjasama dengan rakyat, apa rakyat yang mau? Jelas, rakyat tidak mau YB, mau calon. Rakyat tidak mau menteri, rakyat tidak mau projek jalan, tapi rakyat mau air, rakyat mau elektrik, rakyat mau sekolah, rakyat mau hospital, rakyat mau jalannya tidak berlubang. Bukan mau jadi lagi, tapi air bukan orang di kampung ini yang mau air saja, bukan kampung Sico yang mau elektrik saja, bukan kampung Sico saja yang mau jalannya baik. Seluruh kampung di Nabawan, di Kernino, dan mananya keperluan ini menyeluruh untuk rakyat Sabah yang ada. Tapi kalau lagi 73 saja, kalau menteri 10 lebih saja, kalau projek sedikit saja. Tapi air ini pasal itu sudah sampai ketika dia warisan bergabung dengan rakyat, mau menyelesaikan masalah rakyat, bukan masalah parti orang. Kita tidak mau menyelesaikan masalah parti orang yang mau kursi, yang mau jadi YB, yang mau jadi menteri. Kita mau selesaikan masalah air rakyat Sabah. Kita mau selesaikan masalah elektrik yang ada. Wah, saya dengar si Gigi berucap di Tambora. Bulu dorong kerajaan cakap saja. Saya kerajaan, warisan kerajaan 20 bulan lebih saja, bukan 5 tahun. Gigi lupa, dia menjadi menteri 13 tahun musim barisan nasional. Dia jadi ketua menteri 5 tahun sekarang. Saya jadi agung 2018 saja. MI saja dahulu, bukan saya adun. Mana pernah saya ikut takbir Negeri Sabah ini? Saya di Kuala Lumpur waktu itu. Betul tak? Bukan ada masuk dalam pentakbiran Negeri Sabah. Cuma 20 bulan saja. Sudah ada 20 bulan kena COVID, kena lockdown. Jadi mana yang keutamaan sama saya? Bila kita berhadapan dengan penyakit yang tidak pernah dialami oleh umat di dunia, kita kerajaan bagi keutamaan. Keutamaan apa? Pastikan ubatnya ada. Vaksin kita beli dari China. Saya tidak bergantung dengan si KJ. Saya beli mask, tutup mulut, sekolah-sekolah, semua hospital, tentera, polis, kesehatan, pendidikan. Saya bagi 1 juta 1 jabatan persekutuan. Tidak ada negeri di Malaysia, tidak ada kerajaan di Malaysia musim COVID bagi 1 juta jabatan-jabatan ini untuk menyelamatkan umat. Tidak bisa berada. Betul. Pasal apa kita bagi? Walaupun dia kerajaan persekutuan punya jabatan, pendidikan, kesehatan, polis. Pasal saya tahu mereka ini dinamakan frontliners. Mereka di depannya menyelamatkan supaya jangan keluar, supaya tidak boleh keluar supermarket pun, ya, tidak cukup, dia tidak boleh jual, oh dipegang di atas, tidak boleh pegang bawah. Jadi saya bimbang itu, kedai tidak dibuka, orang tidak boleh jalan, kontraktor tidak boleh bagi projek, pasal tidak boleh jalan dulunya, tidak tangkap nih.
lockdown belum tiba. Kita pandang hampir 600 juta ringgit bagi baku makanan di kampung-kampung. Waktu kerajaan warisan masuk kampung-kampung, bagi beras, bagi gula. Bukan musim pilihan raya, musim darurat, musim orang susah. Dorang sekarang susah itu. Kamu susah air, tidak datang. Kamu susah elektrik, jalan berlubang, tidak datang. Sekolahnya bapakan, tidak datang. Tapi musim dorang susah, tutup pintu di rumah. Pasal susah apa nih? Susah undi. Bukan susah air, bukan susah elektrik, bukan susah jalan. Susah undi. Pasal undi itu ada sama kamu itu. Tangan si Awang ini bukan tangan si Zahir. Ini bukan tangan si Entinelok. Ini tangan bukan si Mat Sabu. Tangan si Jo, si Awang punya tangan. Tangan ini jangan jual, bagi dengan cucu dan anak-anak untuk masa depan mereka. Boleh. Jadi ingat, jangan lupa. Ketimbangan saya ini kadang-kadang kita tidak jelas itu. Memang susu sama saja sini. Aku takut nanti pilihan raya yang tidak dikasih tupi, tidak ada teacher lagi. Itu tidak ada tupi, tidak apa. Kalau tidak jadi calon, terus lain bajunya. Dulu baju putih sampai baju merah. Tidak cukup baju merah sampai baju biru. Ada yang baju hijau. Rupanya perjuangan itu bermusimnya kalau tidak calon, kalau tidak dapat baju, kalau tidak dapat topi. Itu dia punya masalah itu. Bukan perjuangan untuk membela anak cucu, untuk membantu anak-anak kita. Ini yang kena diikat jiwa kita, kena jelas dalam perjuangan. Dan saya berharap kepada tuan-tuan dan perempuan yang hormati sekalian, bukan mudah. Saya tahu hari ini saya berada, besok pergi Kota Kinabalu, lepas itu pergi lagi ke Timau, ya, jelajah ke beberapa tempat. Alhamdulillah, 3 hari lalu saya pergi Nabawan, punya ramai orang Murut masuk. Keluarga Tan Sri Supian Puro, mantan timbalan Ketua Menteri berjaya, datang masuk sampai 1.000. Malamnya saya di Keningau, keluarga Cina-Cina di Keningau dekat 1.500 masuk dalam parti barisan untuk mempersatukan. Wah, jangan pula di kampung ini. Kayu, apa ini? Sungai kayu. Sungainya berkayu. Masih kuat semangat di sini. InsyaAllah kita bintang sini. Kita ada rencana. Kita ada usaha kita. Kita tidak ada. Kita bukan catat kosong. Musim kita kerajaan, hasil negeri Sabah lebih daripada 4,7 bilion. 2019 4,7 bilion. Saya ni ahli ekonomi, bukan saya peguam. Ya, saya beritahu sama sini, saya tunjukkan sama dia bertemu apa ini. 2019, 2018 4,5 bilion, 2019 4,7 bilion. Sekarang ini hasil negeri 6,7 bilion. Sri Gigi bilang kami yang menaikkan. Dia lupa dari mana naik itu. Hampir 2 bilion dari 4,7 bilion, sekarang ini 6,7 bilion, lebih 2 bilion. Dari mana naik itu? Cukai Petronas yang saya letak tahun 2019 hari ini kerajaan negeri dapat hasil. Kalau harga minyak 70 US dollar 1 barrel, 3 bilion lebih. Kalau harga minyak 60 US dollar, mungkin 2 bilion lebih. Pasal itu meningkat 2 bilion hasil dari cukai yang kita letakkan. Bukan hasil dari Presiden Gigi itu. Ada hasil pemborong milik ninja itu. Ninja, 1 ninja 700.000.
Ada ninja yang mahal 1 juta. Ini bukan ninja saya, ini ninja saya pinjam. Tidak tahu siapa punya. Tidak ada kereta saya disendakan. Pinjam. Kalau pilih ninja, pasal apa pilih ninja? Jalannya rosak besar ini. Jadi berlubang-lubang. Jadi kalau tidak sakit pinggang. Itu baju tak beli duit. Rakyat punya beli ninja. Lepas itu tidak cukup ninja dibeli, plate number pun belum beli. SMJ 1, SMJ 2, SMJ 9, hampir 4 juta, 3 juta belanja untuk plate number. Buat apa kau beli ninja? Buat apa kau beli plate number? Kalau duit berjuta itu mau pakai untuk kasih baik jalan, jalannya baik, ninja tidak perlu. Toyota kau pakai, Mazda kau pakai, Toyota kau pakai. Tidak sakit pinggangmu, maintenance jalan pun tidak banyak. Kereta kayaknya tidak bocor, tidak pancuk. Itu kadang-kadang kita kena berpikir macam mana kita mau belanja duit. Gunakan duit untuk keperluan rakyat, jangan keperluan wali-wali. Senang duduk nombor SMJ 1. Ada driver, ada bodyguard. 3 orang di situ, hampir 1 juta naik. Orang yang seronok, tapi tidak tahu siksanya rakyat, makan pun susah di kampung-kampung itu. Pemimpin kena melihat bagaimana kita memimpin jamaah kita di luar, di belakang. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dirasa sekalian, saya berharap sungguh pilihan raya ini bukannya permainan. Pilihan raya ini menentukan masa depan anak-anak rakyat Sabah. Rakyat Sabah ini kaya. Besok kita jadi kerajaan, saya akan pastikan kita akan bangunkan industri minyak dan gas. Kalau Sarawak ada gas, 3 tun gas. Kalau Sarawak ada syarikat Petros yang boleh jual minyak mereka, kita capai insyaAllah. Sekarang kita bersama juga. Bila kita lahirkan, insyaAllah ini akan memberi peluang untuk anak-anak kita mempunyai peluang pekerjaan. Bila anak-anak kita mempunyai peluang pekerjaan, mau ditukar dia. Masih tukar mic saja. Jangan tukar mic, tukar kerajaan itu. Boleh? Sudah berapa kali ditukar mic ini? Jadi saya harap sungguh sampai di sini pun bertukar mic. Beginilah kita ini. InsyaAllah jangan bimbang sana ini. Anak-anak kita tahun ini saja perbelanjaan untuk sekolah di negara kita 50 bilion lebih belanjawan dibentangkan di Kuala Lumpur. Kelvin, where's the school punya tu? Ini kawan saya si Kelvin. Mana ada YB macam begini rajin? Sekolah. Saya sudah hantar surat ini. Saya sudah hantar surat kepada Menteri Pelajaran Malaysia. Hajilah. Saya beritahu dengan dia, tolonglah. Duit ada. Kenapa sekolah kami masih berpapan? Kenapa sekolah kami keadaan dia ada tandas tapi tidak ada air? Macam mana anak-anak kita mau beli? Saya 4 hari lalu di rumah saya, di Budusan, di Pinampang itu, di Kota Kinabalu. Bayangkan di Kota Kinabalu tidak ada air. Di kediaman mantan Ketua Menteri, rumahnya pun tidak bayar. Kelvin, saya cari air, tanya dengan anak buah saya, kau beli air? Pakcik ada air mau dibeli. Datang lori. Lepas itu lori itu dibeli airnya itu berapa ratus ringgit. Saya berpikir itu, lepas saya salat, ya Allah ya Tuhan, bagaimana? Saya yang ada duit untuk belanja 300 ringgit, bagaimana orang kampung yang tidak ada duit untuk belanja air? Rasanya itu macam mana itu? Mandi pun susah. Anak-anak kita di UMS, Universiti Sabah, Malaysia, antar surat dengan kerajaan sekarang ini. Merayu, surat saja diantar, tapi tidak ada jawapan dia. Buddha itu sampai demonstrasi, bukan demonstrasi, minta
Seumpama anak minta dengan kerajaan, anak minta, Pak, kami mau air ini, Pak. Tidak ada air untuk kincing, tidak ada air untuk mandi, tidak ada air untuk minum.